tere head poistele vaatajad, hea meelde tervitada siit Hiiu staadionil aupaukude saatel nagu Nõmme Kaljule ikka kombeks ning Nõmme Kalju täna siis kohtumas Paide linnameeskonnaga kiri ekraanil ei valeta. Otse loomulikult 17. voor eelmises kohtumises omavahelises lõi kaks tükki ja selle mängu Nõmme Kalju võitis 4-1, ühe korra on siis sel ajal mängitud omavahel juhtus see. Ja no vähemalt Berg sai oma esimesed 45 minutit kõrgliigas kirja, nii et debüüt on tehtud, kui siin on Paidel võimalus lüüa 1-0 ja Paide lööb 1-0 siit, kui poolteist minutit on mängitud, läheb kõigi meeste selja tagant lihtsalt jeede lõpuni välja ja lükkab ära ning lükkab Paide 1-0 juhtima Nõmme Kalju vastu. Külm tuš kaela kohe Kalju meestele. Korra juba jeede läks ja sealt lõpuks tuli nurgalöök, kui Frolovile jättis. Nüüd ei jäta kellelegi, lööb ise ja... Pall kastis ja sealt Elhil tekib võimalus ja Elhil lööb ära sealt. Elhil lööb ära 10. minutil ja küll nüüd lükkas Nõmme Kalju hästi karistusalas sööta ja Paide oli kogu aeg sammu võrra maaskas. Magati maha ka natukene, see lahti mäng tundub ja siis oli juba palli järel jooksmine, nii et... Paide jaoks ebameeldivalt kiiresti saab kätte siit Kalju ja Trevor Elhi näitab, et ei pea olema 90 plus, vaid saab ka varem lüüa. No nüüd Paidel võimalus tekimas. Ta on nüüd käega mängu ja nüüd on penalti. Ja nüüd on penalti ja nüüd on Kalju muidugi palju seletamist selle kohta, et kuidas teisel pool väljaku otsas ei olnud. Raev rahustab mehed maha, aga väga, distantsi vahet väga ei olnud, aga siin on Frolov versus Londake, Frolov lõb latti selle. Ei lahenda ära. Oli küll Londake juba hüpanud eest ära teise nurka, aga siin vaja ikkagi täna kolm punkti ära võtta, sest et konkurentid ju said kätte. Tur. Maidel on vähe teised mõtted. Tur läheb sealt lööma ka. Ja oi, kuidas Londake selle sisse laseb. Läbi väravavahi Tur lööb lihtsalt ja hea näide sellest, et alati tasub proovida. Alati tasub peale lüüa, kunagi ei tea, kuidas läheb ja Londak nüüd sellise kala teeb ja laseb selle palli lihtsalt sisse. Põrge enne teda ja Londak oli juba pikali maas, sealt põrkab palli üle tema ja ongi värav. Nii lihtne. On roll karistus alas ja tuleb sealt välja tagasi. Jälle tsenderduse koht, tuleb see pall värava alla ja seal on 2-2. Ja lükkab sealt ära Marko Bertan, teine värav Eesti jalgpallis ning pool tundi jääb mängida, kui Nõmme Kalju saab oma tahtmise esimest korda, aga mitte veel päris. Bertan on nüüd tubet otsustanud võtta endale Kalju päästja rolli, kui distsiplineeritud mängitakse praegu kaitses. Nüüd Lilju saab pöörata ja saab karistusalasse minna ka, sätib tükk aega ja lööb ära. Ei saa jätta seda meest karistusalasse palliga, sest lõpuks ta ikka karistab. Lilju 19. sel hooajal veerand tundi enne mängu lõppu ja läheb rahvasse. Läheb rahvasse ja Rimo Unt kohe järgi ka. No, sealt võiks kaarti jäidata võib-olla tegelikult, aga väljakult lahkumise eest. Aga Lilju kui selle võtab, siis võtab. Vaatame. Mitte peale löögile minna sealt või läheb tõesti lööma veel. Oi, kuhu lööb. Ja nüüd Roomer Talaev vilistab ja see Lilju üle lööb ka selle mängu lõpetab. Oli kõva andmine, aga Nõmme Kalju jääb ikkagi lõpuks 3-2 peale ja...